អូខេណាណាវត្តភ្នំម៉ៃបងអត់ទេហ្គេមក្រោយលីគូសុនបងចាំលោកមីលីគូសុនជូនគ្នាកុំបរំញុំហ្វាយបងអញ្ញាអរគុណច្រើនប្រូត្រីមូតបាទសុំកាកណាស្វែងគ្នាប្រាដឺស្វែងមីស្ទ័រតារាណាណាមកហើយបងប៉ាបែរនៅតាទៀតហើយបងអឺគាត់លេងគាត់ឈ្មោះទៅងៀងគាត់ឈ្មោះទៅញ៉ាំបានមើលឈ្មោះគាត់មិនអីប៉ាប្រូជីសង្ទីទៀតអឺប្រូជីសង្ទីដល់កហើយប្រាដឺប៉ាប្រូជីសង្ទីទៀតងៀងនេះជីជីហើយជួយនឹងការប៉ះគាត់ជមើជមើគេនេះគោគាត់ណានេះទៅដល់អូប៉ាអឺខ្ញុំសុំដោះសូឡូប៉ាប៉ាខ្ញុំសុំដោះសូឡូបានទេប៉ាហ្គេមនេះអូខេគ្នាខ្ញុំខ្ញុំដាក់ slot អូខ្ញុំដាក់ support ដែរអូខេខ្ញុំដាក់ support បានប្រើ game ខ្ញុំលេង support បានដែរប៉ះដល់ជាមួយ game នេះអូខេយក Carol មក support តែម្ដងពីមនុស្សគេវិញជួយយើង game មកតាមទឹកមួយនេះផងដែរដាក់ទៅប៉ះដល់យើងស្គាល់ support ណានេះតែម្ដង good game មួយតែម្ដងយើងប៉ាប្រូជីទាំងទីជាមួយតាណានារបស់ខ្ញុំដឹងបាយចេះទេជាមួយ game នេះណានារបស់ខ្ញុំនឹងជួយការគោជាមួយប្រូជីទាំងទីឲ្យណានេះតែម្ដងហើយយ៉ាងគ្នាខ្ញុំក៏ play ចាំហុកមួយទៀតដែរគុំជាមួយ skill មួយរុញ skill 5 5តែម្ដងគឺខ្ញុំដាក់ទៅប៉ះដល់វាយ5 5តែម្ដងចាំការទីប៉ះដល់ប៉ះណាអូ Q មួយទៅកាត់អត់ថយតែម្ដងជាមួយ game នេះអូអរគុណឆ្នាំប្រូសាំប្រូសាំមឿនបាទអរគុណឆ្នាំប្រដៅសម្រាប់ការដែលមានចំនួន5ដុល្លារផងដែរបាទជូនពរប្រដៅសម្រាប់ល្អសុវិដរកស៊ីទទួលទីមានបានការងារជោគជ័យផងដែរប្រដៅអរគុណឆ្នាំប្រូសាំមឿនសម្រាប់ការដែលមានរហូតដល់5ដុល្លារផងដែរប្រដៅតបស្រីទៅដល់ប្រូសាំមឿនអរគុណឆ្នាំទេប្រដៅនេះអូខេបាទមានសិនពីមីងជួយស្គីមមួយពីមនុស្សតើប្រដៅវាយវាយវាយវាយវាយអស់ទៅប្រដៅវាយអស់ទៅវាយទៅឈូសស្មៃប្រាស្មៃប្រាស្មៃស្មៃអូខេស្មៃមួយមករួចសាយទៅដល់ជាមួយគេនេះដាក់ឆ្មាមួយពីមីងជូនគាត់មួយគ្លៀមសិនពីមនុស្សបាទតោះខ្ញុំទុកជាមួយ clear បាទតោះខ្ញុំ clear land ជាមួយ game នេះទុកខ្ញុំ clear land ទៅជាមួយ game នេះផងដែរអ្នកនាងហាយបងស្ដីមកណា hello បងបងតោះជិះឆក់អត់ទាន់នឹងយើង game នេះខ្ញុំកំពុងតែយក kill បាទយក kill ទាំង kill បានច្រើនទេមកដល់មិញដាក់ក្រុមជើងមួយខ្ញុំដាក់ឆ្មាតែក្រុមជើងបានហើយដាក់ឆ្មាក្រុមជើងបានហើយជាមួយតាណាគេគាត់ធ្វើការមកកាក់ខ្ញុំគឺដាក់ដាច់មកអរគុណចាំ Bro Sing King សម្រាប់5 save មកដែរពី Bro Sing King ហ្នឹងអូខេខ្ញុំវាយមួយទៀតសិនពីមកដល់មិញកំពុងខ្វាយខ្វល់ច្រើនជាមួយ game នេះវាយមួយសិនមើលអូយមែន Bro Sing King មកបាត់ press មួយគាត់ធ្វើការមកដល់មកខ្ញុំមួយអត់ងាយជាមួយគាត់ផងដែរដាក់ឆ្មាមួយទៀតពីមកដល់មិញឲ្យតែមកគឺជន់ឆ្មាបាត់ហើយអាយជន់ច្បាមួយអូខេ sorry ជាគេមួយទៀតពីមកដល់មិញទៅកាត់ថយសិនងាយជាមួយ game នេះអរគុណចាំសម្រាប់ set star ផងដែរបាទពីប្រូញ៉ា C dog បងអរគុណចាំទេប្រូញ៉ាសម្រាប់ set star ផងដែរអឺបងបើយើងអាចចង់ defend MM គេយើងពាក់ item គេខ្លះយើងពាក់ item defend phy circle damage បាទ phy circle damage អញ្ចឹងដូចជាអាវ immortality ដូចជាអាវដែលមាន defend armor បាទ defend ដាក់អាវដែលមាន armor ច្រើនគឺយើងអាចការ defend គេបានដែរបាទអរគុណចាំការសម្បូរ star ពីប្រូម៉ារទីសបាទអរគុណចាំទេបាទសម្រាប់ការដណ្ដើមជុំការសម្បូរ star ផងដែរបាទអូ sorry មួយចំ game នេះគ្នាខ្ញុំគាត់ carry បានទេគឺយើងតិច game នេះគ្នាខ្ញុំគាត់ carry បានទៅសំដួលខ្ញុំអូខេដាក់ឆ្មាមួយពីរឿងមិញ game នេះត្រូវការទីអីទីបែបហ្នឹងអាយ៉ាដូចពិបាកបន្តិចហៀង game នេះខ្ញុំមើលទៅដូចជារឿងពិបាកក្នុងការគ្រប់គ្រងបន្តិចហៀងជាមួយ game នេះផងដែរ sorry មួយគ្មានបញ្ហាបាទ clear មួយទៀតពីរឿងមិញអូខាងគេមានការអន្តរាគមន៍បន្តិចខាងគេចង់ជួយទៅដល់ bio មួយដល់ហៀង game នេះដាក់ឆ្មាមួយពីរឿងមិញរួចគេមួយតែកប់ពងយកបានមកគេពីរឿងមិញគ្មានបញ្ហាបាទអូខេចន់ឆ្មាមួយខាងគេជាមការអត់ថយទេដល់ជួយគាត់ផងដែរនេះដាក់ជួយនឹងអាតមែនមួយជាមការនិយាយយកតែម្ដងបាទអូខេចង់រត់ទៅណាបាទយកណាជាមកស្គីមួយទៀតគ្មានបញ្ហាខ្ញុំយកបានមកគេជាមួយគេនេះយកបានមកគេពីម្ដងមិញអីយ៉ាបាទចង់រត់ទៅណាបាទយកណាអូខេចង់រត់ទៅណាបាទអីយ៉ាចង់រត់ទៅណាបាទនេះហេឡូប្រូក្រាប់ពីមានការអាតមែនមួយពីម្ដងមិញបងបងបងឆ្មាមួយពីម្ដងមិញបាយយកតែម្ដងសោះជាទីក្រាប់ថយតែម្ដងយើងអាយ៉ាមួយសិនមកបាទមួយសិនមកយើងមួយសិនមកជិតជិតក៏តន់ទៅការឈោះគ្នានេះមួយមួយសិនមក top lane hello មកតៃបាទមកតៃយើងមកតៃបាទមកតៃយើងមកតៃជន់ឆ្មាមួយគ្នាយើងខ្លះពេលចាក់អត់បានទេជួយគាត់មកណែមានបញ្ហាជាមួយហ្គេមនេះអូខេតែគាត់មកដល់ជន់ឆ្មាខ្ញុំទៀតហើយអត់តែមកដល់ជន់ឆ្មាបាទគុំបរំបាទជាមួយគេនេះជាស្គីលមួយទៀតពីមនុស្សគមីណានាបងខ្ញុំអត់ទាន់មានដើម្បីវាយទេខាងគេលុយ12600បាទខាងគេលុយឆ្នាំទៀតខាងគេនេះប្រយ័ត្នប្រយែងបាទខ្ញុំយកតែ10 kill ហ្នឹងហ្គេមនេះឈ្នះចាញ់អត់ទាន់គិតទេសំខាន់គឺយក10 kill ឲ្យបានតែម្ដងជាមួយហ្គេមនេះតែខ្ញុំវិញមានការប៉ះគ្នាគណៈពីគ្មានរបៀបរៀបចំជួយគ្នាខ្ញុំផងដែររបងសេបណារបស់ខ្ញុំបាន kill ជាមួយគាត់02តែម្ដងជាមួយគាត់របងយីនស៊ីរបស់ខ្ញុំក៏លុយតិចផងដែរនេះហ្គេមនេះខាងគេលុយ2600 2000ជាងអស់លេងហើយខ្ញុំមិនលុយតិចមកបាទតែចឹងគឺពិបាកមែនទេយើងលុយតិចតិចពេកគឺយើងជួយខ្ញុំបាយយកជាមួយបើតោះទៀតពីម្ដងមិញអាយ៉ាខាងគេការប្រេប្រេដើម្បីការលុបជន់មួយរមីណាពីស្នាខាងគេមកណែអាយ៉ាចង់លុបជន់អូនមែនទេបាទហេហេលុបជន់មកបាទតែលុបជន់តែជន់ឆ្មាហៀងតែលុបជន់មកតែជន់ឆ្មាមកជាមួយគាត់មានបញ្ហាជាមួយគេនេះអាយ៉ាលុបជន់មួយភ្លាមភ្លាមណែពីខាងគេឈៀងការបាយប្រាប់ណែទាំងនោះអាមេតមួយពីម្ដងមិញវាយគាត់ខាងខាងទាំងនោះពីម្ដងមិញមានបញ្ហាជាមួយគេនេះដាក់ពីមួយអាយ៉ាបឺតយកបឺតយកទាំងនោះ killing spree បឺតតង់ទៀតគណៈពីខាងគេការរកគុំមកទៀតជាស្គីលមួយទៀតពីម្ដងមិញឈៀងការលុបជន់របស់ជាស្គីលមួយទៀតដាច់ដាច់ Bible Bible ខ្ញុំស្បៃទាំងអស់តែម្ដងជាមួយខ្ញុំបងនេះអូ my god បាទស្បៃអស់ហើយខ្ញុំអរគុណចាំប្រញ្ញាបាទសម្រាប់40 star បងដែរពីប្រញ្ញាបាទអឺបងមនុស្ស midnight line អត់ណូយប់នេះ line តែប្រដ line line ប្រដ line line យប់នេះ line quality បាទអូខេខ្ញុំទៅកាត់ដាក់ឆ្មាមួយទៀតសិនពីព្រោះមិញដាក់ឆ្មាគាត់ជន់ពីនេះតែម្ដងខ្ញុំមិនម៉ែខ្ញុំគាត់ fail ទាំងអស់តែម្ដងខ្ញុំដាច់ម្នាក់ពីរម្នាក់ពីរហើយខ្ញុំម៉ែនេះអូ my god bro គាត់ជិះខ្លួនហាក់ទេខ្ញុំនិយាយនេះបងនេះមួយមួយសិនមកបាទធ្វើការគ្លៀមមួយសិន
អាយ៉ាបាយរឹកគេមួយឆ្កាន់មួយទៀតតែខុសបច្ចេកទេសបាទហើយបាទអរគុណចាំប្រូរ៉ាស្លូសម្រាប់ដល់ស្តាមណែឡាយចាំលឿនលឿនអាំងដាក់មួយយូបងអីយ៉ាប្រូរ៉ាស្លូដែរអាំងដាក់មួយយូបងបាទអរគុណចាំប្រូសំនៀងសម្រាប់ហាមស្តាមណែពីប្រូសំនៀងម៉ែនស្របណាណាបងហ្គេមនេះយើងបបាក់តិចញ៉ាណាណាបងយើងគេស្អប់បញ្ញាណាណាបងយើងធ្វើបាក់ហ្វូនណាណាបងខ្ញុំហេតុអីបងអូបាត់ខ្សែប្រេតមួយពីខាងគេតើគាត់ធ្វើការជួបវាយដែ
Ok, chia skim một chút vì mình không biết được miếng bánh nha bà đà. Ở dạng kia móc hơi cho mình kháng kia chọn tự bạp cho mình ôn ra được bóng ôn thêm đâu nha. Miếng bánh nha. Bọn chúng mình skim muốn chập thành mùi kia mình đang gọi đến bài xoắn mùi phốn. Bằng, dù mà kia thêm đó vì mình của mình nè. Đạo phèm xoắn mùi dù mà kia thêm đâu. Yo, ok, miếng bánh nha bà đà cho mình ghế đi. Mùi mùi xin nó bà đà, chật chết chết xâm xâm cầm bò bà đà. Ở con chan sẽ đọc star bà đây vì đồ nhà thì khai bà đó. Ê, nhà bà con chan tên đọc star trong cái hai bong. Ở con chan tên bà đó, xin rạp kèm đồ mình chúng nó đọc star bà đây bà. Ok, chết kê mùi chết thì mình đã nguyện mùi khi lên phạm ra thêm đó vì nó. Ồ, bật kia vô mỏ bà đó. Bật không chạy kìa rồi. Bật không chạy kìa rồi. Mà nó, bong mà nó, ấm ấy bom mà nó lên ấm lên hyper ở cái loại nhom lên hyper và tay nhom ban lên mà đây cái đấy nhom challenge mà đây là bên nhom challenge nhom ban lên hyper đây mà đây để sao nhom chụp challenge thì nhiên ok thank you bên nhom tìm đòn nhom ban chụp mình pi kill chụp mình gain đi khi nhom ban pi kill còn tìm đòn hai bom ở quân trang sẽ đọc star bọn ai bị côn nè khó khăn bảo quân trang tên bà đơ ở quân trang bà đơ sẽ đọc star bọn ai bán pi bà đơ bọn ai ok cái này khi em mới sinh mang nhiều kháng kệ bọt trôi là hiển dương miên trang ơi dương miên là này cho những cái thang làm bưng thang kệ bột mà nghe trôi đấy chúng mình kháng kệ vào này nhé quên bảy hai làm dương tiếp vào đó đã cho mình na na chọn cho mình xem mới ấy giá vào đó chọn xem một gì đấy chúng mình còn một này ok nó tới quên bảy hai làm đầu mình chúng ta lên game đầu mình vay vào đây nhưng phải game này nhưng anh chúng ta pịa tràn được mấy khi chúng mình game được con này nhỉ ở ốp mình kháng chịu đòn mình vay mũi cả mình kháng chọn xem mũi ở chồng ở vay chồng thế gì nhỉ có tất cả đam mốt ở vay chồng thì nó bị còn này hai bên chúng tôi bắt đầu chặt bộ đồng này đi làm này nhỉ ok chết kia mới chết phần đấy ai giá mạnh mẽ chết vào đó chuột mà mũi phim đấy mình cả bên đôi thằng đó cho mình gót ai giá à tay gối cô nhưng đã thôi pro chỉ nè nó sao phá siêu nâng pro lên hai pro ớt ớt vô thằng đó gì ớt vô nhâm vô nhâm số này gì số này cái số ớt nhâm lên hai pro mình cả bên đôi nhâm số này này gì ok mình phải hai đôi sao cái nhâm challenge vào đây cái này ok đã thôi mình xin nói cho mình ghi đi phần đấy nhưng đã bị pro sẵn đừng bị chạm khi làm mình sẵn chụp được mình chạm khi làm mình sẵn gì ok với mũi sân nó như tôi càng khi là mình sân phim rồi mình vào đã mình tiếp phần cả đào hiện đó thôi mui biến bay hai cho mình ghé mình đi hai bong đây mà nay pro cả sự có bong đây mà nay pro có cái xe đi ép đôi bàn chân chung mà đâu mình mong nhiều ghé đi nhưng nó là xe play nhiều game đi khi nhớ mũi sân nó nhưng mình chàng mùi đôi nhân văn dễ chẳng khang khi bay lọt mấy cái đó có tập chàng ở chỗ đây tập chàng ở giữa chàng ở giữa clear lên mùi nhóm cứ đôi sai chậm đó mình chàng ở mùi nhóm này đi chàng ở mùi nhóm chàng là clear lên mà nay bây giờ đã từ bên này mũi clear lọt mùi plop đem đó đôi sai chậm đó game đi khang khi càng ra cùng mà tiếp chiều khang bay phần ra đem đó chuẩn bị khang khi enemy gọi lại khang khi bay chậm mà chuẩn bị khang khi chơi game mùi thiệt phong này đặt chậm rồi chí bây giờ game đi game đi chỉ bất kia thêm đâu chỉ bên cạnh kia phần này mới tới challenge game đi mà đi à chồng nhóm ăn pi kia lần mỏ mà đó đi mấy khi nhóm thời trang mình gì vậy nhóm ăn pi kia là bọn ơi bị bạn lên nè từ trang mà đó nhóm ăn pi kia lần mỏ hiện nay bao nhiêu pi kia là gì tất game cứ nay bao nhiêu pi kia có tại đó khi nhóm ăn mà kia sao lol hyper ngọt đằng đi mà đây ok chi thêm đâu nghe mình vô tê cho mình quan cái này bây giờ cái nó chậm năm tuổi sai gì nè cái kia bao nhiêu thì anh nhiều clear lên mình chào bạn nhưng hyper bọn nhóm hyper bọn nhóm son phạm bọn nhóm miền là mình đang không bay game và đâu bọn son phạm mình đang nghiêng game đi hyper mơ oh my god ok thì làm sao mà đang chơi mà sao không thành hay mà đang nghiêng game đi lôi nhóm ăn pk khôn nghiêng này nhóm đánh nè son phạm vào đây hai bom rồi bạn này bạn ok game này là bao nhiêu spy và đâu nana vô đọc kill mình nghiêng đi dưới tên chắc mà nhóm ở trong vô là nana một support nghiêng nana một support ở miền là mình bay game hay bởi khi nhóm carry ở tránh cứ chọc mà nghiêng oh check map what cái thằng check map thằng nào thì bị quật này ấy nhảm, ôi trời mẹ ba thêm đó mà đây đi, chết kia mới tiết thằng ấy thì mình bành hàng rồi đó, thằng kia đâu chọn ra thì lỡ rồi đây, giặt đua bao kia nhiều mũi thằng đó, thằng kia là thôi mới tiết, từ ngày thì mũi thì nhầm đánh mới tiết thì nhầm, đợi lại mới tiết thì nhầm, nè tay mà nhầm bành hàng, tay mà nhầm, kia bay tay mà nhầm vào, chặt chặt mũi kia này, chặt đòn mũi thì cả thôi, thằng kia là cùng mọi người đó, mình cả lùi mọi kia thì vào đấy, pin này bọn thì nhầm, tại sao mới tạm lại, đã được tạm skill mới tiết, mình bành hàng rồi đó, chết skill mới tiết bọn này, mình bành hàng, tại bởi mình cả là cùng mọi bớt kia chặt kia nhầm phá, ngoài vô nhầm phá ra thì đó, mình quật bọn này đi, thì cả là thôi mới thân, à để mũi mình nó mới chết skill mới tiết, mình nó mới thì cả là thôi thân, và đây mình game đi. Ok, cái này hai mà đây, chuẩn mà muốn thì cả là thôi được kia thêm nó vì đâu. Mình mơ thì dừng, oh my god, nhưng mình mơ nhưng lại mơ mẹ càng lên thì mình mơ mình. Chi chi vào nhóm, oh đó là co vào đây kìa mình, họ ăn mơ mẹ thì dừng nhóm ạ. Họ
ở ban mưa mát mình khi như đi chơi tầm miền mong bà đây bà đây đỏ coi nhom ô đạm skill đi bà đây khuôn mũi tiệm bà đây ở trong tí khuôn mũi tiệm mà này khi ấy vậy bên đấy thơ lên thì mấy bà đây ở giá skill mũi ọt man mền rồi bên mũi tiệm ọt man mền spoil bà đây khi nhom đỏ coi bà đây chị gì ở con trăm bà đâu chuyên cô cam là đọc style bà đây vì bà đâu cô cam ăn ở tuần đã supporter tê bong tê mà chẳng mình bà đây đã mùi mà bà đây là bây giờ sticker supporter bán bây giờ điểm nào bà đây tầm mong pi sáng lá bà mình đâu hai bong ấy tê phù mình đâu nhưng mấy nhóm like mưa mẹp càng cao mặt bàn mưa mẹp mình hiểu bàn mưa mẹp mình hiểu đi thì ngày thì mình chia sân vì mình đâu mình ok xăm nà đỏ là có hiểu vô là nà khe đi khi nhiên mà chanh tê khi nhiên là nè pi khi tầm ăn pi khi nhiên khoa là bấy khi tiên nhiên mà bấy trở lại mà mới tâm cá đấy phải đâu mới tâm trở lại mình đi trở lại mới tiếp mới tâm bấy ở bán thì trở lại mình đi khoa này nè ok khả năng mình cao bấy tiết mình ọt hiểu cứ biết kêu bấy mình ôi chị kêu tầm ăn bà đó đại tụi mình mở khoa nào bấm bấm mở hiểu chàng cá tiếp bà đợi đi ok đã chma mui pim nó bây giờ đâu thì nhóm cần bùi thứ thứ ấy thì đấy mui thì nhóm còn đấy trăm mươi sân vào đó hai bọn mạnh ha gửi đi trăm mươi sân thì trăm mươi sân lần game nhưng trăm mươi lần game thì nhóm còn đi đâu với thi sang là mấy cái bài bán số kháng kim miên số kháng cái còn miên chúng mới đang ở shadow đừng mấy con thấy thế này chúng mới kháng game này đi mui kiểu mui chọn chma đã thì mấy mui phải đâu đã thì mấy mui phải mà vào đó chấm đã thì mấy vào đó ý ở chấm tay mày nhắm chơi cho mình tay mày nhóm ở đây thì biết khai ở vai kia này gì vậy đó đã thì phải mình muốn cứ vai mà kháng game bài lọt rồi đó thoại mình sân mong liên cầm toàn khai qua sao đó thôi mới dân mọi ơi đó thôi mới dân mọi đại kinh nghiệm thì ok đại kinh nghiệm thì đấy mình kinh nghiệm này nè chí chí thêm đâu số đi mui đại kinh nghiệm thì lấy vào đây đại kinh nghiệm thì lấy vào đây ô ô cái kia bốc bom này được cái kia bốc bom lớn mưa mưa bom lớn không hiền chí chí thêm đâu hiền chí chí hyper ok vào đây chí chí mới lấy vào đây nè ok làm sọt mui pin đầu thêm đâu hiền pin phải hai vào đây chuẩn bị cái phần này luôn luôn mui thêm đó đại nhau vào đây vào đây sọt imo thọ tiền những pin phải hai chuẩn bị cái gì sọt sọt cho chuẩn bị phản xít pin phải hai chết kiếm chết vào đây chết kiếm tích lên chết vào đây bạn nhau nói vào đây đại nhau nói nhìn lên mới xem mắt chụp bình ghế đấy không bằng hai dù mà kia tiếp cặp stream đó khuyên bằng hai vào đây đại khi nhau tích kỳ tâm hết cuối kiểu bình nắng dạng kẹp bật mẹ quay dương phạm ra tập được bay nhé nhưng mình tình nó vào đây chim ca đi phân chụp bình năng lên tay vào đây chụp bình ghế đi sẽ không thể lên ghế nhưng ca bài tranh thì nó chụp bình lên ghế bỏ dương hôm nay vào đây ok nhưng sẽ không lên ghế thì nó nhìn ghế đi hôm nay nên cảm ơn sân su su bom nó su su ơi vào đây su su ơi vào đây đi su su quay một đêm vào đây và tại dưới đôi của bạn đi vào đây kiểu này con đang mua tiền máu thì nhớ lên mua sân hàng cái cách brand bắt đầu bay bảo hiểm à giá thì anh bên lươn tâm đó với cái nhóm lõm thế vào đây chăm vào đây chăm chăm châu cái lạnh rùm vuông chúng mình chăm vào nhóm nếu cứ là bọn hai cái ở trên châu mà tại bọn hai cái châu mà cứ đừng tập nhạc bọn chăm vào nhóm anh em chúng mình hai cái bọn này cái chơi game mới tiếp lên mới tiếp mình bay nhớ vào đây su su vào đây su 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 vô vô group challenge vào đây group challenge vào đây kiểu này ayoy được chỉ bảo bạn các group challenge là gì nhỉ? Ai giải chết kêu muốn clear lên được như thế nào? Chồng, chàng bọn nhóm đã clear clear máu chàng bọn nhóm này lôi bên thế thì chàng bọn nhóm này cũng skill mua về tay mình trời thôi cả là thôi chỉ xanh thành đó và để khi mà nghe ai giờ mình mát bật cảnh lại một tí đấy như những khi nhóm này đi ai giờ mình mát chắc nhất đại khi nhóm tinh tinh lõi ơi ô ô bật nóng đại khi nhóm mùi chút ca ra thêm đó đa ọt bị giặt kỳ đạp bình nhạc thêm đó cho mình khí nhóm hồi này chí chí thêm đó cho mình ghê đi đa giặt kỳ đạp bình nhạc thêm đó cho mình tốt đi lên một tiếng xanh và để chúng tôi phải qua sáng và để mình ghê đi khỏi này nhé thì lên mới xanh ơi ơi ọt lên thì ơi đỏ coi nhé ọt thì lên đi khi nhóm đỏ coi vào đây nhé ok hai bên có một clear lên thì chăng vào đây hai bên có một clear lên như em nhưng có một vô đây như này như thế này đi à thì bên mới thì mình vay vô qua thêm đó vì nó kia phải hai vào đây thì mình ghé đi anh bên đầu kia làm xong mình phóng sau chiếm tích mình quát vô mà kia thì mình lại vào đây như ơi game này hai bên cái tay chỉ biết đang win game game thì em vô tê nhưng mà vô tê clear lên màn tê vì nó mình clear màn thì vào đây chỉ vào đây đi đó co như em khi em quát fit kế bay thì em quát fit kế bay chăng bạn lên rồi bọn nó lên ai thì mà bấm tao bong ai thì máu liền chắc được hiền game nâng lên đó là cần làm mong có bọn bạn đọc kia đây bọn nó nâng hiền ở bạn hiền là nè vô một khe đi chơi nhà chơi hiền này là nè khe đi thì mà chơi hiền bọn bạn chơi lên cọp mà này hiền bọn nó chạm sai ở nhóm nạn phò thời bọn nó bán ở quân chạm tiếng hiền ở quân chạm phải đấy ai thì nhóm còn fit kia bây hiền này máy xem bao nhóm chơi một offline pram sồn vậy đó cứ fit mình tiền hero pi bao nhóm còn lên khe đi chơi bọn nó bây giờ tao vay cái chơi hiền ok thay hiền chơi cho mình game nhóm lên hero khe đi bây hiền lấy hero carry bên kia, lấy hero carry với mảnh cao kia cho mình kéo vào này nè. Hai bom mà nó là khả năng, nhưng mà khả năng mình chơi kia hai phần là na bom hè. Dập dập na ơi đòn co riêng là na bom riêng giữa carry mình chơi thế game đi vào đây để giải đi. Khi nhóm phi kê phải, đọc phi kê phải admin ai vay kia đây vào đây phi kê phải chẳng hạn. Bom nó bật lại mà mát bom, nhưng bật lại mà bom bao nhiêu bom bao mà na nè, bom bao bao nhiêu. Đại dùng tiền ăn bom đâu, chúng đi phải đại dùng tiền này, đại dùng tiền mà vào đây. Dùng lấy hero carry thế mình, lấy hero carry thế mình, chụp lên support lấy anh nhiêu. Rồi dùng bài trả lời là nạn bàn bom nhiêu mình. Anh có bao nhiêu mũi anh ta đi đá mà anh ta nhiêu, đây một nét pro mini sắm, đây một nét bom nó pack nha, đại nhông có pack nha đại đại chẳng, ở đằng này ở đằng này không ai xem đằng này nha. Còn cô bên thì nhiêu mình. Ở cũng chắc là hàng star một nét mà bị pro mà ôm si mà đô trả lời sao biết bị pro star cầm hero, ô pro pro mà ôm si, chẳng.
ឥឡូវនឹងសោះមកបងឡាទៀតអញ្ចឹងម្ដងមិនជាមកកាយយកបាទសាវេបាទប្រហែលដល់ប្រមាណដល់ម៉ោង4ម៉ាត់អេណាណាមិញវាអត់ចេញមែនបាទណាណាមិញអត់ចេញសោះមកបាទណាណាយើងទៅគឺសៀងមកបាទណាណាផងណាយើងបើសិនជាគ្នាយើងគាត់ខេរីហ្មងយើងវាយចេញបាទតែបើគ្នាយើងគាត់ខេរីអត់ចេញហ្មងអញ្ចឹងគឺយកបាទដល់គ្នាបាទអើយមិញខ្ញុំគាត់ហ្វីតគេបែកបងមិនដឹងអាកាយងីចង់ខែ2មិញអីបងអត់ដឹងទេយើងលេខអត់ដល់មួយបងអត់ដល់គ្នាខ
ណាដៃមកគ្នានេះអឺឥឡូវឥឡូវសាណាចាប់ចូលបន្តវិញមកគ្នាអូខេឃើញខំសាខ្ញុំអត់បងខ្ញុំអត់ឃើញទេងស្ដីប្រូវសាហ្គេមីងបានកុសលមួយបងអឺហ្គេមនេះយើងធ្វើការយកអត់ដល់2បើហ្នឹងកុសលគេបែនចោលអត់ដល់អាដល់2បើវាយណាណៃទាំងអស់ហ្នឹងហ្គេមនេះអូហែខឿនមកមួយគ្មានបញ្ហាបាទគ្មានបញ្ហាសម្រាប់យើងមកណៃជាមួយអាដល់របស់យើងអឺប្រូអីបើសិនយើងឡានហ្គេមយើងអាចធ្វើការវាយហែខឿនយ៉ាងងាយស្រួលទាំងអស់ជាមួយអាដល់របស់យើងផងណែអូខេជីជីបងយកកុសលបងកុសលគេបែនចោលឥឡូវធ្វើការយកអត់ដល់មួយសិនហៀងអូខេហើយដល់បីទឹកភ្នែកហូបទៅកំពុងយប់ត្រឹមត្រូវហើយហើយដល់បីហើយដល់បីតធំមិនបានផឹកថ្នាំមកហីមៃលីហីមៃលីវាយសិនតធំមិនបានផឹកថ្នាំមកមៃលីអូខេអរគុណចាន53មកណែពីប្រូម៉ាអូមស៊ីបាទអរគុណចាន53មកណែមិញនឹងចង់ឲ្យវេមនុស្សឃើញលេងអាណាហ្នឹងណាអត់ទេបាទនិយាយទៅគឺអាណាមិញបើសិនជាគ្នាយើងគាត់ខេរីចេញប្រហែលយើងលេងអាណាទៅបាន10គីបាទតែគ្នាយើងគាត់អត់មានដេមេចវាយដល់ពេលអត់មានដេមេចវាយយើងក៏អត់មានដេមេចវាយចាំនឹងដែរបាទអញ្ចឹងណាអរគុណចាន13តាស្វិតបាទអរគុណចាំទេតាស្វិតសម្រាប់ដល់ស្តាមកណែបានខាងគេយកកឌីតាមកមួយជួយនឹងខាងគេគ្មានបញ្ហាចាំមើលតាមគេនេះទៅជាណាខ្ញុំមាន Franco មួយទៀតលយបាទអូអេមិនទេតែខាងគេគាត់មាន Hero Counter ខ្ញុំមានឈូមានអីចាំទាត់ខ្ញុំហើយពេលខ្ញុំដាក់ទៅទៅឈូទាត់ទៅតែម្ដងបងការចេញឆក់បងអត់ទេខ្ញុំអត់ចេញទេខ្ញុំយកចុះទៅដល់ Knock Down the Spot ខ្ញុំមានមួយទៀតចំ1 2 3 4 4នាក់4នាក់4 4នាក់4នាក់4 Stand 4 Silent តែម្ដង Silent 1 3នាក់ Stand ទៀតដល់កបាទគេនេះតឡាញ់ត្រង់និយាយនឹងមកអរគុណច្រើនទៀតយើងញ៉ាំបាយដល់បងញ៉ាំអីយើងញ៉ាំអីយកដល់បេសអរគុណច្រើនទៀតយើងអរគុណច្រើន20ស្តាមផងដែរបាទ2 3ដុល្លារខាងបាទអរគុណច្រើនទៀតបាទសម្រាប់20ស្តាមផងដែរអត់មានលុយដាក់ supporter ទេខ្លាចប្រពន្ធវាយបាទដល់មួយខែតែ2ដុល្លារទេបាទអាចចាប់ការ support ពេញមួយខែពេញតែម្ដងបាទដល់មួយខែតែ2ដុល្លារតែម្ដងជាមួយ supporter ផងដែរអូខេខ្ញុំសៀហើយបងអរគុណច្រើនទៀតបងមនុស្សលេងអេនជេឡាមួយបងបងសាច់ដូចមានមើលយាយាយាយាយាដល់ក៏ហើយអូខេអាដូអាដូ easy សាវេតបងអត់ទេខ្ញុំតើយើងបាន late game មកតើយើង500 stack ឯណោះ400 stack ឯ500 stack អាហ្នឹងគឺមួយដៃទៅមួយដៃទៅមកយើងអាដូរបស់យើងគឺមិនលើកលេងទេហៀងសោះបងមនុស្សពេញម្ដងមិនសោះបងគេចឹងអត់ដឹងអីប៉ករីយើងអូខេណាណាមិញវិនអត់បងអត់វិនទេ